Guys, Shout out prank with mommy. magpapasalamat lang po kami. Ay, mami, pasalamat. Shoutout po sa shoutout po sa Kukiko. Sa Kukiko family. Dina. Dina Saj. Dina Saj, Kukiko. Ano pa? Dina Saj, Kukiko. Ito pa yun. Maantot, Kukiko. Ano ba to? Sirantot. May kuto. May kuto. Kukiko. Tapos ito. Kinamot. Kukiko. May sugat. Kukiko. Namagana. Kukiko. Ito. Binurat pat. Ano? Binurat. Ito. Tinitikol. Ayan kamag-anak natin to. Sino to? Tignan mo, mic ko. Kipay ko. Ay. Okay, thank you po.